Дзуарыхъӕуы скъолайӕн лӕвар радих кӕндзысты автобус. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы паддзахадон исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Тедеты Руслан хицауады абон ӕмбырды. Ныхас ма цыд республикӕйы экономикон рӕзты министрады ивгъуыд азы куысты хатдзӕгтыл. Министр Томайты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарон нӕ республикӕ райста 8 миллиард сомӕй фылдӕр федералон программӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ национ проектты кӕй архайдта, уый тыххӕй. Уый у 2,5 миллиард сомы фылдӕр 2017 азимӕ абаргӕйӕ. Ацы аз та Цӕгат Ирыстонӕн фадат ис 11 миллиард сомы федералон субсидитӕ райсынӕн. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ саразыны фарстатыл. Адӕмӕн уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕнынӕн паддзахадон программӕйы фӕлгӕты студенттӕн сараздзысты стажировкӕтӕ. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз 70 рауагъдонӕй къаддӕр нӕ ацӕудзысты ахӕм ахуыртӕм. Фыццаг къорды уал уыдзӕн 21 адӕймаджы. Иумӕ 20 адӕймаджы арвитдзыстӕм ацы аз стажировкӕмӕ ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ фыццаг куысты бынат ссарын, сӕхи равдисын. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ куыстдӕттӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа йӕ адӕймаг, уӕд йӕ бон уыдзӕн йӕ куысты баззайын. Уый у нӕ сӕйраг хабар. Ӕрвылаз дӕр ӕххӕст кӕнӕм хёсы хъуыддаг.